Tuon ko nga irugi kay mangutot nga kaklase mi. Ilabas-labas na sangwanan mi, agat balatong di maangot mi. Kay may sangagin babalasang amin sakit madawatanan. Masuron namin nga kaklasmate nan, may buspul-bus ken deodorant. Kay may samit nakatunganga, lumadama lecture timistra. Intun dumteng iti exam na, ibong langarot di naala na. At datumpuak iti alat, uray la sumabsabit tibag. Matinag ang kaslakarat, basta importante makakating klas. No dumting iti teacher da, ay na ay ketagkaribusuda. Ala ay ketagenda dalusda, aglampasuken agplorwax da. Adu pa'y tijak maibaga, kalukwan ti agis eskwela. Ay na ay ket no makarelate ka, i-follow na ken ag-subscribe ka. Agyaman nakitin ka panagdingeg, tuy kansyon ko nakabingbingeg. Ay na ay ket no makarelate ka, i-follow na ken ag-subscribe ka. Ay na ay ket no makarelate ka, i-follow na ken ag-subscribe ka.